Sabo Mano East Tripura Lok Sabha Asuk Thani ticket BJP Haphangni Thani Tamo Ministry Mano Tipra Mothani Khoroknwi Cabinet Minister O kaini sungmonotei kemaja kisasek neta netri rokni horni muktrei kotor kemamawo mothate BJP ni hasteo jamaro East Tripura Lok Sabha Asuk thayo BJP ni symbol by contest khlainai Maharaja Pradut Kishore Deburmani bibi Pragya Deburma Fiaba Pragya Deburmani mungno tabubo approve khlayako haktor BJP ni kusok ajamaro Taikasa Fajing East Tripura Lok Sabha Asuk thani bagai Reboti Tripura tai Jishnu Deburmani mung Shaina harka BJP baino paithago hapango asuk sinai Tipra motha O kok tumanotei srang shaldi punishmi tungflalaijak Tripura hastini thungkrung tongkhor Abhai jorano East Tripura Lok Sabha Asuk thayo Maharaja Pradut Kishore Deburmani bibi Pragya Deburma BJP ni symbol by contest khlainai hinai kasoi phaika koktuma O koktuma hastre ganangai awimung ungmani yagulo haino hai thungkrungni tongkhoro nukjaka ufla kafla bo koktumano puito khlainai bo koktumano puito khlaya abunotei lokorongni bisingo nukjaka kotor kamangmung Fiaba srangsal horjora tini paitha koktuma Pragya Deburmani mungno tabu approve khlayako haktor BJP ni kusuk ajamarok Haiki East Tripura Lok Sabha Asuk thaino sabono runani thangui tong haktor BJP abunotei kotor kamangmao haste BJP ni kusuk ajamarok Tei khaksa phajing East Tripura Lok Sabha Asuk thani bagai Reboti Tripura tei Jishnu Deburmani mungno shaina harka haste BJP Fiaba paithak jora tei sabono runo East Tripura Lok Sabha Asuk thani ticket abo jora no kok sanai Yang tei khaksa phajing BJP Haphangni Thani Tamo Ministry Mano Tipra Mothani Khoroknwi Cabinet Minister abono tei srangsal saringni simino Tipra Mothani adong tei hastini joto lokorongni bisingo nukjaka ufla kafla Fiaba aboni bagai asakabama jora nasingnani nanglak hastini lokorok Semai tangremani panda paimani yagulono saklai jagai mano kotal minister rokni ministry Bureau Report Chini Khorang